Le serpent arc-en-ciel. En scrutant l'étendue immense dans le chaud bush australien, un homme ou une femme pense à la terre, à la vie, aux siens, au temps du rêve aborigène. Quand un serpent rêvant du ciel, le fameux serpent arc-en-ciel, forma montagnes, lacs et plaines. Donneur de vie, donneur de mort, juge des rites de passage, maître de l'eau pure qui dort, mais aussi des torrents en rage. Puis arriva le colon blanc, chassant le serpent des rivières, ignorant, en fervent croyant, ses comportements délétères. Autrefois symbole de la fertilité, le reptile se trouva diabolisé. Ainsi fut abattue la mère nourricière, laissant place à un unique dieu de colère, au mépris des peuples natifs. La femme alors fut considérée comme impure, les anciens mythes primitifs, voire pire, contre nature. Voyez comme il est facile de décliner. Un beau jour, on est vénéré, le surlendemain, on nous chasse. Quelles que soient nos actions, les choses passent. La reconnaissance, l'affection, l'amour ne sont pas liés au mérite. Ils peuvent s'évaporer vite, ne rimant pas avec toujours. Souvent, ils reflètent la pensée d'une époque. Parfois, avec recul seulement, on s'en moque. Un poète l'a dit, le monde autour est sourd. C'est ainsi que s'éteint tout un pan de culture, et ceci sans autre forme de procédure.